תיתן לי להיות זה שתולה אותם, אני לא רוצה חבל ואני לא צריך כפתור עם הידיים שלי, אני יוציא להורג כל מחבל פה במדינת ישראל. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga kabangsa. Iyap man nagpagalitan na video na manane na duwa katawa mga Yahudi. Halanatullah din bitiray. So pagkasawot ra sa English na mga inshallah nakapmanan yan. Ate pa makin kanyo man. Mumantay na. אני אהפוך את העולם שזה יקרה. אני מבטיח לך להשתדל ולהפוך את העולם כדי שזה יקרה. והלוואי, זה אחד החלומות הכי טובים שלי, לראות אותך שם. אגב, זה תלייה, אנחנו העונש שקבענו שנבצע אותו בתלייה. והלוואי והלוואי, אתה האדם הנכון במקום הנכון, כדי שנתלה ונוציא אחד אחד להורג. הם לא מגיע להם לחיות, ואתה צודק, אתה יודע, עלות אחרת לחלוטין, הם סובלים, קשה להם, רע להם, אני שמח שרע להם, וכן, הם מקבלים את המינימום של המינימום של המינימום של המינימום, אבל אתה צודק, בסוף זה רק עונש מוות, זה רק עונש מוות, זה הדבר היחיד שיכול להביא גם לא תיקון שלם, אבל לעשות איזשהו תיקון ומזור לכאבים הכל כך gdolim שלך ושל כל האחרים. Okay mga kabangsa, sumyan nagyud na ginanabitya raya gingana duwa katawan Laanatullah Yahudi makapantag sa kipapantag nila sa gingana ng mga Palestinian sa Gaza. Lagi na sa katawro na kangudan na pamakas kaniyang kumbuhi pamanakasunod na naayamanan niya na taginapan niya naging koto kapakapamuno iyan sa Palestine. Kanaba ko tingin gumita sa bagong bitina bago pagikati kati at tigin na kambulo karon na mismo at tigin sumpod alimakan dahil kira ni pamuno sa one by one panatigon ka paron na kaliding kuwa dunia sa yaman na kapag ilis hukit ako na kapakapamuno niya kalanganan niya kiran Laanatullah mataan giyap man na lukso na kuwan kaya mor ka ano Allah panganinta budu mapupusaw mo riyan na aya ilan yan sa gingkay ang mga Palestinian, mga taga-Gaza na kanaba mga tao. More than animal. Uway. Sobra pa sa binatang. Mani di pa sa binatang prispituan niran. Kabasa ina nakaturo yan siya kung padamaanan niyan naging ang mga tao na di ka pa kayo ba sila na uyag-uyag. Tigin ang mga tao na pa kayo na sir, pa kayo tigin na pamakasak ni Prime Minister na uman gagawin na punutan ko sila 40, 30. Taman sa malangan siran. Kagiyaga sa tigin na rakatanoanan. Iya mga tao tigin na nabayaran sa nayamanan yan na karapatan.